हेलो बच्चों। ब्लू कलर, ग्रीन कलर, लाइट ग्रीन कलर, ऑरेंज कलर, येलो कलर, पिंक कलर, रेड कलर, पर्पल कलर, पिंक कलर। A for apple. Blue color. B. B for bat. Yellow color. C. C for cat. Red color. D. D for dog. Orange color. 1. Light green color. 2. Purple color. 3. Green color. 4. Goodbye बच्चों।